Arambai News Guwahati da Manipuri Pao tabiriba singbu ihan hanumakta da chingangbam Sujitrani na khurumjari hojing asigi samlapa mariba Pao sing lobirasi Lagliba Assam Assembly Mikhal da seat phangbagi angka hotnabada Congress ki marakta chayetnaba ama thorakre State President Ripun Bora amasung Congress ki Assam in-charge oiriba Jitendra Singh na ngarang seat chamaga ama plus phangani haikraba matung Congress ki senior luchingba Debabrata Saikiana de seat humphumari plus phangani hairakhiba sina miyamda chamamdam ama pokhale Congress manungda fawba chinkhum manadribasi karigino hangnarakle Debabrata Saikiagidi yamnamak laiba angkane Majority phangnanaba seat humphumari plus phanglaga loire mahakti angka da soli makhoi atai na hotliba angka do mahak khangde hairakhi ngasidi numit nifuni sujilaklaba laika dhodiagi wakat khongjang mafamda angak pathokdok ama thokre Missing Furup ki miyoi sing na yamba protester sing asina missing luchingba Ranos Pegubo mafam asidagi talakhi Ranos Pegu protester singbu themba chatlubane Asukuiba si no matafawba hangladraga haujikna karigi laklibano haina pendana laika dhodiagi miyamna mahakpu talakhibata natana Ranos Bangladeshini hainasu pendana chairakhi Assam ki CM Sarvanan Sonowal na ngasi mathag Assam ki Sibsagar district laiba Chukafa Hospital Dimogda awangnungpokta ihan hanboina multi surgery microscope ama hangtokre High-end ENT microscope asi micro-ear surgery, lateral skull-based surgery, amadi microvascular surgery chingbada sizinai. CM na hospital management pu thagatpa phongdokhibaga loinana hospital asi Southeast Asia gi manungda Center of Excellence oina semgatnabasu haikhibaga loinana chaurakna chahi chatrukmuk lamdamasida palamba ahom sagai gi Sargadeyu Sukafa gi life size mitam amasu hospital asi gi gate tak khinanaba haikhi Go to Hill Mission gi makhada anirak suboina Manipur gi Tamenglong district ta cabinet mifam ama ngasi phamkhre cabinet mifam gi mangoina na Manipur gi CM N Birena tongan ba project taramari sangaduna miyam da sinakhibaga loina na project nipan amasu urep uyung tamkhi ngasi sanga khiba project singi manungda PHED gi makhada water supply phase 1 MOBC gi makhada district asigi tamai da saba sadvabana mandop na chingba yauri Urebu yung tamkiba project nipan gi manungdana indoor sports auditorium multipurpose hall yauna Tamenglong College ta sagadaba boys hostel amadi new Tamenglong College campus ta science amasung commerce stream gi infrastructure na chingba semgat sagat na bagisu yauri ngasi All Manipur Women Social Reformation and Development Samas Thobal Ima Amkil Jingmi Tami Thanil Khwaramban Nupi Kaithel Semgat Sagat Palup Nongpok Lengak Apunba Nupi Lup Apunba Nupi Lup Bisnupur Nongchup Imphal Palel Nongchup Imphal Palel Ima Apunba Lup Nimpal Iraipag Inat Chanura Loina Silon Ichal Amadi Maira Paibisina Lukhosai Jo Thadokhibagi Warol Adu High Court re-application Tobiu Haidana Ngasi Kongkham Robindro Deputy Speaker Mahut Minister Okram Henry Wangjing Tenthagi MLA Paunam Brozen Amadi Dr. Binota Mainam Chairperson Manipur State Commission for Women da Nupi Samas ki President TH Ramani na luchingduna memorandum ama pisinkre All Manipur Working Journalists Union Amzuna Sinduna Thama Chang na tongan ba district sing dalariba Wildlife Sanctuary National Park amadi Pat Singda Yengshan Khongchat ama tha sigi kuntrama thoidagi chatlagani haina Amzugi General Secretary KH Naubuna Thadorok Pachirol amana phongdorakle Duty manungda thoningthina tawde hairaduna Havildar amabu suspend tawkhiba yaningdaba phongdokladuna Taruk Suba IRB personnel singna Commandant M Kumarjit ki thong yaningde amadi hiram amatada negotiation tawroi haiduna battalion gi main gate so lonsin ki bagaloinana CO asi battalion da changba yaroi haiduna wakat khongjang changsin ki Tungda Manipur Police ki makok thongba official sing laktuna wari sanaraba matung changsin lamba khongjang handokhi Haukiba pung kun Maria Sida Wangnongpok State Singi Manungda Hauzik Fawbuda Ngasigoina COVID-19 positive oibagi report lakraba state Singi Manungda Nagaland da Mari Manipur da Taramanga Amadi Mizoram da Amakhaktane Amadi Haukiba pung kun Maria Sida Wangnongpok State Singi Manungda Manipur da COVID anaba mioi amakhak laikidaba natana Wangnongpok State Singi Manungda gidi Hauzik Fawbugi oina laikidabagi paw amata laktre India da ngasi gi oina haujuk pawda COVID ki anova positive case lising taruka chani humpumapan phangkre apunba nabagi masing na crore amaga lakh taret lising kuntaret chahum yorakle
ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯈ 1.6 ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯒꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯂꯥꯈ 1,50,53 ꯁꯨꯞꯅ 64 ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯗ ꯀꯣꯚꯤꯗꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏ 12 ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯄꯥꯎꯁꯤꯡꯗ ngasi ꯂꯧꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯦꯁ ꯆꯠꯊꯔꯤꯕ ꯁꯤꯡꯍꯨ ꯕꯣꯔꯗꯔꯗ ꯈꯨꯠꯄꯨ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯈꯨꯠ ꯊꯣꯛꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀ꯭ꯂꯦꯝ ꯇꯧꯕ ꯂꯣꯀꯦꯜ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒ ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯦꯁ ꯆꯠꯊꯔꯤꯕ ꯂꯧꯃꯤꯁꯤꯡꯒ ꯈꯨꯠ ꯊꯣꯛꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯕꯒ ꯄꯨꯂꯤꯁꯁꯨ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯊꯨꯡꯂꯗꯨꯅ ꯏꯔꯥꯡ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤ꯫ ꯂꯣꯀꯦꯜ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯂꯧꯃꯤꯁꯤꯡꯕꯨ ꯁꯤꯡꯍꯨ ꯕꯣꯔꯗꯔ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯅꯕ ꯗꯥꯕꯤ ꯇꯧꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯊꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯧꯃꯤ ꯏꯍꯧ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯏꯄꯤꯁꯦꯟꯇꯔ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯁꯤꯡꯍꯨ ꯕꯣꯔꯗꯔꯕꯨ ꯂꯧꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯉꯝꯕ ꯆꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯡ ꯂꯪꯅꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯚꯣꯂꯨꯟꯇꯤꯌꯔꯁꯤꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯃꯩꯖꯥꯎ ꯊꯣꯛꯂꯝꯒꯗꯕꯗꯒꯤ ꯀꯜꯍꯧꯈꯤ꯫ ꯂꯧꯃꯤ ꯂꯨꯞꯁꯤꯡꯅ ꯂꯣꯀꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯃꯔꯥꯜ ꯁꯤꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯌꯥꯏ ꯉꯔꯥꯡꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯦꯁ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯧꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯋꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯅꯕ ꯋꯥꯔꯅꯤꯡ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯩꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯧꯃꯤ ꯌꯨꯅꯤꯌꯟ 3 ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯦꯁ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ BKU ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯇꯩ ꯂꯧꯃꯤ ꯂꯨꯞ ꯈꯔꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯦꯁ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯇꯨꯗꯦꯒꯤ ꯁꯤꯅꯤꯌꯔ ꯅ꯭ꯌꯨꯁ ꯑꯦꯡꯀꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯟꯁꯜꯇꯤꯡ ꯏꯗꯤꯇꯔ ꯔꯥꯖꯗꯤꯞ ꯁꯔꯗꯦꯁꯥꯏꯕꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯇ꯭ꯋꯤꯠ ꯇꯧꯕ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯖꯅꯋꯥꯔꯤꯒꯤ ꯇꯥꯡ 23 ꯗꯦꯜꯂꯤꯗ ꯔꯤꯄꯕ꯭ꯂꯤꯛ ꯗꯦ ꯇ꯭ꯔꯦꯛꯇꯔ ꯔꯦꯂꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯡꯃꯩꯅ ꯀꯥꯞꯄꯗꯒꯤ ꯁꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯤꯚꯤꯗ ꯂꯥꯏꯚ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯥ ꯑꯃꯒꯤ ꯇꯣꯂꯣꯞ ꯀꯛꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯌꯣꯜ 2 ꯑꯣꯐ ꯗ ꯑꯦꯌꯔ ꯂꯥꯎꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕ ꯌꯥꯏ ꯆꯍꯤ 95 ꯁꯨꯔꯕ ꯅꯕꯅꯤꯠ ꯀꯧꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ITOꯗ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯀꯥꯞꯄꯗꯒꯤ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯔꯗꯦꯁꯥꯏꯅ ꯂꯥꯏꯚ ꯔꯤꯄꯣꯔꯠ ꯄꯤꯈꯤ꯫ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯎꯠꯇꯔ ꯄ꯭ꯔꯗꯦꯁ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯙ꯭ꯌ ꯄ꯭ꯔꯗꯦꯁ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯁꯤꯅꯤꯌꯔ ꯏꯗꯤꯇꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯖꯔꯅꯦꯂꯤꯁꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯏꯔꯥꯡ ꯁꯥꯒꯠꯅꯕ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯄꯥꯎ ꯄꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ FIRꯁꯤꯡ ꯄꯥꯟꯈꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯏꯗꯤꯇꯔꯁ ꯒꯤꯜꯗ ꯑꯣꯐ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯅ FIRꯁꯤꯡ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯍꯟꯗꯣꯛꯅꯕꯒꯤ ꯗꯥꯕꯤ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯅꯤꯡꯇꯝꯅ ꯃꯤꯗꯤꯌꯥꯕꯨ ꯔꯤꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯗꯥꯕꯤ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯣꯏꯗꯥ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯀꯣꯡꯒ꯭ꯔꯦꯁ MP ꯁꯁꯤ ꯊꯔꯨꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯖꯔꯅꯦꯂꯤꯁ ꯇꯔꯨꯛ, ꯁꯤꯅꯤꯌꯔ ꯑꯦꯡꯀꯔ ꯔꯥꯖꯗꯤꯞ ꯁꯔꯗꯦꯁꯥꯏ, ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯍꯦꯔꯥꯜꯗꯒꯤ ꯒ꯭ꯔꯨꯞ एडिटर ꯃ꯭ꯔꯤꯅꯥꯜ ꯄꯥꯟꯗꯦ, ꯀ꯭ꯋꯥꯃꯤ ꯑꯋꯥꯖꯒꯤ ꯆꯤꯐ एडिटर ꯖꯐꯔ ꯑꯘꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ एडिटर खरा ꯔꯤꯄꯕ꯭ꯂꯤꯛ ꯗꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯂꯧꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯦꯁꯠꯀ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯏꯔꯥꯡ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯟꯈꯠꯀꯗꯕ ꯄꯥꯎ ꯁꯟꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯣꯏꯗꯥꯒꯤ ꯑꯔꯄꯤꯠ ꯃꯤꯁ꯭ꯔꯥ ꯀꯧꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅ FIR ꯐꯥꯏꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ngasi न्यू दिल्लीदा इजरायलगी एम्बेसी मनाक्ता IEDनी चिंगनाबा अमा पोखाइख्रे। डॉक्टर कलाम रोडता लैबा इजरायल एम्बेसी असिगी ममांगदा पोखाइबदगी कार 4-5 अकायतोय थोखी। अदुबु सीबा नाबगी पाउदी अमता लाक्ट्री। पनबा याई रिपब्लिक डे गा मरी लेनाना बीटिंग रिट्रीट सेरेमनी बिजय चौकता पांगथोलिंगै मनुंग अमसोंग मफम असिदगी किलोमीटर अमा मखाइ खक्तमक लापन लैबा इजरायली एम्बेसी मनाक्ता पोखाइखिबासे तसेंगना इंडियागी सिक्योरिटीदा यामनमक चावना सिंगनरकपने। खुदक्ता दिल्ली पुलिस की इंटेलिजेंस सेलना थौदोक थोकफमदा चतुना थिगुंबा चथखी। एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर डॉक्टर S जयशंकरना माकी इजरायल काउंटर पार्टा एम्बेसी अमसोंग इजरायली डिप्लोमेटसिंग मपुंग फाना ngak सेनगनी हाइबगी अचेतपा थाजबदी पीख्रे। तसेंगना असेंग बलौमी सिंगना इचम चमना चंगसिलखिबा फार्म लोगी वाकत खोंजंग ngasiदी मथंग मतंग मचू संजिनबगी फिबम अमा लाख्रे। कांग्रेसना लौमी सिंगदा चंगसिलिबा इहौ असि हंदोक्तनबा इनसिलदुना इंची अमा फाउबा लेंगनु नखोइगा लोइनना इखोइसु लेंगदना लei हाइरखरे। लौमी इहौ असि संताइननबा लेंगांगना कन्ना होटनरिङै तंजा असिदा असुमना कांग्रेस की मई इनसिनबगी थोंग असिगी मथक्ता माइकई कयादगी पेंदबा फोंदोक्नरक्ली। दिल्ली की स्कूल सिंग मथंग मथंग हांगदोक्नरक्ली। क्लास 9 अमसुंग 11 की क्लास सिंग यावना कॉलेज अमदी इंस्टीट्यूशन सिंगसु फेब्रुवरी 5 दगी हांगदोक्लगनी लाउथोक्रे। पनबा याई 10 अमसुंग 12 की क्लास सिंगदे हांगदोखिबा कुइरबने। ngasi लेबाग असिगी होम मिनिस्टर अमित शाहना चेयर लौदुना फमखिबा हाई लेवल कमिटीना स्टेट 5 हाइबदी असम, अरुणाचल प्रदेश, उड़ीसा, तेलंगाना अमसुंग उत्तर प्रदेशदा नेशनल डिजास्टर रेस्पॉन्स फंडगी फंडगी मखादा लुपा क्रोर 1,780 की एडिशनल सेंट्रल असिस्टेंस की अयाबा पीख्रे। मसिगी मनुंगदा असमगिना लुपा क्रोर 153, अरुणाचल प्रदेश किना क्रोर 75 की एप्रूव तौखी। सिक्किम लेंगांगना स्टेट असिदा लरिबा स्कूल सिंगदा मथंगी एकेडमिक सेशनदगी हौना स्कूल करिकुलमदा तोंगान तोंगानबा वर्निकुलर 13 यावहन्नबा हाइख्रे।
ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯅ ꯔꯟ ꯇꯧꯕ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯁꯤꯡꯗ ꯁꯦꯀꯦꯟ ꯂꯦꯡꯒ꯭ꯋꯦꯖꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯞꯁꯟ 3 ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯚꯨꯇꯤꯌꯥ, ꯅꯦꯄꯥꯂꯤ, ꯂꯦꯞꯆꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯤꯝꯕꯨ ꯊꯝꯂꯤ꯫ ꯂꯤꯁ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ 8 ꯑꯃꯁꯨ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ 8 ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯥꯃꯥꯡ, ꯒꯨꯔꯨꯡ, ꯃꯪꯒꯔ, ꯁꯦꯔꯄꯥ, ꯃꯨꯈꯤꯌꯥ, ꯔꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯦꯋꯥꯔꯅꯤ꯫ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯚꯦꯠ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯁꯤꯡꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯣꯀꯦꯜ ꯂꯣꯟ 13 ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯀꯨꯂꯝꯗ ꯌꯥꯎꯍꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯏꯪꯂꯤꯁꯅ ꯐꯔꯁꯠ ꯂꯦꯡꯒ꯭ꯋꯦꯖꯅꯤ, ꯁꯦꯀꯦꯟ ꯂꯦꯡꯒ꯭ꯋꯦꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯁꯛꯈꯪꯂꯕ ꯂꯣꯟ 13 ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯔꯗ ꯂꯦꯡꯒ꯭ꯋꯦꯖꯅ ꯍꯤꯟꯗꯤꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ UN Secretary General Antonio Guterresna Global Corona Vaccination Campaign-da makha tana achouba thongdang launanaba India-da haizarakre. India-gi COVID vaccine puthokpa ngambagi thongna asi ngasigi malem asigi oina khwaidagi afaba lanni su haiki. Malem-da vaccine kapagi khongjang magi pakhannabagi lamda achouba thongdang ama lauba ngambagi India-da machak-singsu mapung phana lei haina UN Chief asina makha tana phongdokhi. India Lengaga amasung World Bank ki marakta India gi state tarukta lairiba school education gi quality amasung governance phagathanabagi damak $1 million chonga gi strengthening teaching learning and results for states progress stars sahi taunakre. State taruga dudi Himachal Pradesh, Kerala, Madhya Pradesh, Maharashtra, Odisha amasung Rajasthani. Khongjang asidagi school million ama dasmik mangada tamliba mahairoi chahi taruktagina chahi 13 ki manungda laiba million chani yankhai amasung oza million 10 henbada kanaba pigadauri. Ngasigi tentakpa maroiba pau khara. Lagliba February gi tang 3 talibagasi Prime Minister Narendra Modi Assam da amukka lakadauri. Dekhiya Juli yaungna mafam kharagi mifamda saruk yagadauri. Haryana district kayada internet thingzinkre. Jammu Kashmir da ingbagi chang -8.8 degree Celsius yaukre. Jammu Kashmir gi Avantipura da terrorist ahum kaptuna hatkre. Opposition party kunnangasi president ki parliament address boycott taukre. President Ramnath Kovind na Republic Day gi hingsa condemn taurakre. Serum Institute of India na Novavax vaccine trial gi ayaba pinanaba haizarakre. Union Education Minister Ramesh Pokhriyal Nishank na leibagasida virtual university sing linkhatnabagi mathau taba thaurang paikhatlagani lauthokre. Amadi WHO gi scientist 13 gi team amana numit 13 gi quarantine loraba matung Wuhan da ngarangdagi COVID ki horokpham gi matangda thi humba chathaba hokre. Ngasi gena di Arambai News Guwahati da Manipuri Pao sandok chaba matang sa loisinjabaga loinana tabiriba singbo amka suhanna.